Það bara alveg eins í framann. Það svona mjög flott hérna allt. Framann líka þannig að þau og allir sem eru að fyrir aftan og allir sem eru hlýðin að Jónsa. Tölum sama tungum álið og finnum taktum slá í gæð. Beint í hjartað tendum bálið og kemur það víst sem áður við fisk og síð. Fullkomið líf. See you.